Yohane Klɛŋklɛŋ Wolo yitso 1 klɛŋklɛŋ kukuji 4. Wala wiemɔ lɛ. Wala wiemɔ lɛ yɛ kɛjɛ shishijee. Wɔnu, ni wɔna kɛ wɔhiŋmɛii. Wɔkwɛ, ni wɔniji etara he yɛ wala wiemɔ lɛ hewɔ. Ni wala lɛ jie ehe kpo etsɔɔ, ni wɔna, ni wɔyeɔ he odase, ni wɔjajeɔ naanɔ wala lɛ, nɔ ni kɛ Tsɛ lɛ yɔɔ ni ejie ehe kpo etsɔɔ wɔ lɛ he sane wɔtsɔɔ nyɛ lɛ. Nɔ ni wɔna ni wɔnu lɛ, no wɔjajeɔ wɔtsɔɔ nyɛ hu, koni nyɛ hu nyɛkɛ wɔ abɔ naanyo. Shi wɔnaanyobɔɔ lɛ, Tsɛ lɛ kɛ eBi Yesu Kristo lɛ wɔkɛbɔɔ. Wɔmiiŋma nyɛ nii nɛɛ koni nyɛmiishɛɛ lɛ ayi obɔ. Kɛjɛ kuku ni ji 5 kɛyashi naagbee. Nyɔŋmɔ lɛ la ji lɛ. Ni enɛ ji sane ni wɔnu kɛjɛ eBi lɛ ŋɔɔ ni wɔsaa wɔjajeɔ wɔtsɔɔ nyɛ lɛ. No ji akɛ Nyɔŋmɔ lɛ la ji lɛ, ni duŋ ko kwraa bɛ emli. Kɛji wɔkɛɛ akɛ wɔkɛ lɛ miibɔ naanyo ni wɔnyiɛɔ duŋ mli lɛ, wɔmiimale, wɔyeee anɔkwa. Shi kɛji wɔnyiɛɔ la lɛ mli, tamɔ bɔ ni lɛ diɛŋtsɛ eyɔɔ la lɛ mli lɛ, no lɛ wɔkɛ wɔhe miibɔ naanyo, ni eBi Yesu Kristo la lɛ tsumɔɔ wɔhe kɛjɛɔ esha fɛɛ mli. Kɛji wɔkɛɛ akɛ esha ko bɛ wɔhe lɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔhe wɔshishiuɔ, ni anɔkwale lɛ bɛ wɔmli. Kɛji wɔjaje wɔhe eshai lɛ wɔtsɔɔ Nyɔŋmɔ lɛ, anɔkwafo kɛ jalɔ ji lɛ, ni ekɛ wɔhe eshai lɛ aaafa wɔ ni eeetsumɔ wɔhe kɛjɛ nii ni ejaaa gbɛ fɛɛ mli. Kɛji wɔkɛɛ akɛ wɔfeko esha lɛ, belɛ wɔha Nyɔŋmɔ etsɔ amalelɔ, ni ewiemɔ lɛ bɛ wɔmli. Hallelujah. Yohane Klɛŋklɛŋ Wolo yitso 2, klɛŋklɛŋ kukuji 6. Kristo wɔyelikɛbualɔ. Mibii bibii, miiŋma nyɛ nii nɛɛ koni nyɛkafee esha. Ni kɛ mɔ ko fee esha jiŋ, wɔyɛ mlidaamɔlɔ yɛ Tsɛ lɛ ŋɔɔ, Yesu Kristo jalɔ lɛ. Lɛ ji wɔhe eshai lɛ ahe kpatamɔ nɔ, shi jeee wɔnɔ lɛ kɛkɛ, shi moŋ jeŋ muu lɛ fɛɛ nɔ lɛ hu. Ni kɛ wɔyeɔ Nyɔŋmɔ kitai lɛ anɔ lɛ, no wɔkɛnaa akɛ wɔle lɛ. Mɔ ni kɛɔ akɛ mile lɛ, ni eyeee ekitai lɛ anɔ lɛ, amalelɔ ji lɛ, ni anɔkwale lɛ bɛ emli. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni yeɔ ewiemɔ lɛ nɔ lɛɛlɛŋ lɛ, lɛ emli Nyɔŋmɔ suɔmɔ lɛ eye emuu yɛ. Enɛ wɔkɛleɔ akɛ wɔyɛ emli. Mɔ ni kɛɔ akɛ eyɛ emli lɛ, sa akɛ enyiɛ tamɔ bɔ ni lɛ hu enyiɛɔ lɛ nɔŋŋ. Kɛjɛ kuku ni ji 7 kɛyashi 11. Kita hee lɛ. Suɔmɔmɛi, jeee kita hee ko miŋmaa nyɛ nɛɛ, shi moŋ kita momo ni nyɛyɔɔ kɛjɛ shishijee lɛ. Kita momo lɛ ji wiemɔ ni nyɛnu lɛ. Shi asaŋ kita hee miŋmaa nyɛ nɛɛ, nɔ ni ji anɔkwa yɛ Kristo mli kɛ nyɛ hu nyɛmli lɛ, ejaakɛ duŋ lɛ eho, ni anɔkwa la lɛ miitso momo. Mɔ ni kɛɔ akɛ eyɛ la lɛ mli ni enyɛɔ enyɛmi lɛ, eyɛ duŋ lɛ mli lolo. Mɔ ni sumɔɔ enyɛmi lɛ, eyɛ la lɛ mli, ni nanetɔtɔmɔ nɔ ko bɛ emli. Shi mɔ ni nyɛɔ enyɛmi lɛ, duŋ lɛ mli eyɔɔ, ni duŋ lɛ mli enyiɛɔ, ni eleee he ni eyaa, ejaakɛ duŋ lɛ eshwila ehiŋmɛii. Kɛjɛ kuku ni ji 12 kɛyashi 17. Nyɛkasumɔa je lɛ. Miiŋma nyɛ, mibii bibii, ejaakɛ akɛ nyɛhe eshai lɛ efa nyɛ yɛ Kristo gbɛi lɛ hewɔ. Miiŋma nyɛ, ataamɛi, ejaakɛ nyɛle mɔ ni yɔɔ kɛjɛ shishijee lɛ. Miiŋma nyɛ, oblahii, ejaakɛ nyɛye mɔ fɔŋ lɛ nɔ kunim. Miiŋma nyɛ, gbekɛbii, ejaakɛ nyɛle Tsɛ lɛ. Miiŋma nyɛ, ataamɛi, ejaakɛ nyɛle mɔ ni yɔɔ kɛjɛ shishijee lɛ. Miiŋma nyɛ, oblahii, ejaakɛ nyɛhe wa, ni Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ yɛ nyɛmli, ni nyɛye mɔ fɔŋ lɛ nɔ kunim. Nyɛkasumɔa je lɛ loo nibii ni yɔɔ je lɛ mli. Kɛji mɔ ko miisumɔ je lɛ, belɛ Tsɛ lɛ suɔmɔ lɛ bɛ emli. Ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ je lɛ mli lɛ, heloo lɛ sɛɛdii nii lɛ, kɛ hiŋmɛii lɛ asɛɛdii nii lɛ, kɛ shihilɛ mli hewoo lɛ, ejɛɛɛ Tsɛ lɛ mli, shi moŋ je lɛ mli ejɛ. Je lɛ hoɔ eyaa kɛ emli sɛɛdii nii lɛ, shi mɔ ni feɔ Nyɔŋmɔ suɔmɔnaa nii lɛ hiɔ shi kɛyaa naanɔ. Kɛjɛ kuku ni ji 18 kɛyashi naagbee. Nyɛkwɛa nyɛhe yɛ Kristo henyɛlɔi ahe. Gbekɛbii, naagbee ŋmɛlɛtswaa lɛ nɛ. Ni bɔ ni nyɛnu akɛ Kristo henyɛlɔ lɛ miiba lɛ, Kristo henyɛlɔi lɛ pii eba amrɔ nɛɛ. Hewɔ lɛ wɔle akɛ naagbee ŋmɛlɛtswaa lɛ nɛ. Wɔteŋ amɛjɛ amɛtee, shi kɛlɛ, amɛjeee wɔteŋ mɛi komɛi. Ejaakɛ wɔteŋ mɛi komɛi ji amɛ kulɛ, amɛkɛ wɔ hi shi. Shi amɛtee bɔ ni afee ni amɛjie amɛhe shi akɛ amɛ fɛɛ lɛ jeee wɔteŋ mɛi komɛi ji amɛ. Ni nyɛ lɛ, nyɛna mufɔɔ kɛjɛ Mɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ dɛŋ, ni nyɛle nii fɛɛ. Jeee akɛ nyɛleee anɔkwale lɛ hewɔ miŋma nyɛ nɛɛ, shi moŋ akɛ nyɛle, ni nyɛle akɛ amale kome folo jɛɛɛ anɔkwale lɛ mli. Namɔ ji amalelɔ, kɛ jeee mɔ ni kɛɔ akɛ Yesu jeee Kristo lɛ? Mɔ ni kwaa Tsɛ lɛ kɛ Bi lɛ, lɛ ji Kristo henyɛlɔ lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni kwaa Bi lɛ, ebɛ Tsɛ lɛ hu. Shi mɔ ni gbaa mli kpoo akɛ eheɔ Bi lɛ nɔ eyeɔ lɛ, eyɛ Tsɛ lɛ hu. No hewɔ lɛ, nyɛ lɛ, nɔ ni nyɛnu kɛjɛ shishijee lɛ, nyɛhaa no ahia nyɛmli. Kɛji nɔ ni nyɛnu kɛjɛ shishijee lɛ hi nyɛmli lɛ, no lɛ nyɛ hu nyɛaahi Bi lɛ kɛ Tsɛ lɛ mli. Ni enɛ ji shi ni ewo wɔ lɛ, naanɔ wala lɛ. Mɛi ni haa nyɛduɔ gbɛ lɛ ahewɔ miŋmaa nyɛ nii nɛɛ, ni nyɛ lɛ, mufɔɔ ni nyɛna kɛjɛ eŋɔɔ lɛ yɛ nyɛmli, ni ehe ehiaaa nyɛ akɛ mɔ ko atsɔɔ nyɛ nii. Shi moŋ bɔ ni emufɔɔ lɛ tsɔɔ nyɛ nii fɛɛ, ni eji anɔkwale ni jeee amale ni lɛ, bɔ ni etsɔɔ nyɛ lɛ, nyɛhia emli. Ni agbɛnɛ, mibii bibii, nyɛhia emli koni be ni ebaapue lɛ, wɔna ekãa ni wɔhiɛ akagboi, ni wɔnyɛɛɛ ehiɛ wɔdamɔ yɛ ebaa lɛ mli. Kɛji nyɛle akɛ jalɔ ji lɛ lɛ, nyɛnaa nyɛlea akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni tsuɔ jalɛ nii lɛ, afɔ lɛ kɛjɛ emli. Hallelujah. Yohane klɛŋklɛŋ wolo, yitso 3, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 10. Nyɔŋmɔ bii. Nyɛkwɛa suɔmɔ sɔŋŋ ni Tsɛ lɛ kɛsumɔ wɔ, akɛ atsɛ wɔ Nyɔŋmɔ bii, ni nakai wɔji. Enɛ hewɔ lɛ, je lɛŋ leee wɔ, ejaakɛ eleee Nyɔŋmɔ. Suɔmɔmɛi, agbɛnɛ lɛ Nyɔŋmɔ bii ji wɔ, ni anako ajie nɔ ni wɔbaatsɔmɔ lɛ shi. Shi wɔle akɛ, be ni aaajie no shi lɛ, wɔɔtamɔ Kristo, ejaakɛ wɔɔna lɛ bɔ ni eyɔɔ. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ hiɛnɔkamɔ nɛɛ yɛ emli lɛ, etsuɔ lɛ diɛŋtsɛ ehe, tamɔ bɔ ni lɛ ehe tse lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni feɔ esha lɛ, eefee mlatɔmɔ nii hu, ni esha lɛ, mlatɔmɔ ni. Ni nyɛle akɛ Kristo jie ehe kpo koni ewo wɔhe eshai kɛya, ni esha ko bɛ emli. Mɔ fɛɛ mɔ ni hiɔ emli lɛ, efeee esha. Mɔ fɛɛ mɔ ni feɔ esha lɛ, enako lɛ ni asaŋ eleko lɛ. Bii bibii, nyɛkahaa mɔ ko miiha nyɛdu gbɛ. Mɔ ni tsuɔ jalɛ nii lɛ, jalɔ ji lɛ, tamɔ bɔ ni lɛ hu eji jalɔ lɛ. Mɔ ni feɔ esha lɛ, ejɛ abonsam mli. Ejaakɛ kɛjɛ shishijee beebe lɛ, abonsam feɔ esha. Enɛ hewɔ Nyɔŋmɔ Bi lɛ jie ehe kpo koni efite abonsam nitsumɔi lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni Nyɔŋmɔ fɔ lɛ lɛ, efeee esha, ejaakɛ esu yɛ emli, ni enyɛŋ esha efee, ejaakɛ Nyɔŋmɔ fɔ lɛ. Enɛ mli Nyɔŋmɔ bii lɛ kɛ abonsam bii lɛ jieɔ amɛhe shi faŋŋ yɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni tsuuu jalɛ nii lɛ, ejɛɛɛ Nyɔŋmɔ mli. Nakai nɔŋŋ ji mɔ ni sumɔɔɔ enyɛmi hu. Kɛjɛ kuku ni ji 11 kɛyashi 18. Nyɛsumɔsumɔa nyɛhe. Ejaakɛ enɛ ji sane ni nyɛnu kɛjɛ shishijee lɛ, akɛ wɔsumɔsumɔɔ wɔhe. Jeee tamɔ Kain ni jɛ mɔ fɔŋ lɛ mli ni egbe enyɛmi lɛ. Ni mɛɛ hewɔ egbe lɛ? Ejaakɛ enitsumɔi lɛ efɔji ni, shi enyɛmi lɛ nɔ lɛ ja. Anyɛmimɛi, kɛji je lɛ miinyɛ nyɛ lɛ, nyɛhiɛ akafea nyɛ yaa. Wɔle akɛ wɔfo mli kɛjɛ gbele mli kɛtee wala mli, ejaakɛ wɔsumɔɔ wɔnyɛmimɛi. Mɔ fɛɛ mɔ ni nyɛɔ enyɛmi lɛ, gbɔmɔgbelɔ ji lɛ. Ni nyɛle akɛ gbɔmɔgbelɔ ko, gbɔmɔgbelɔ ko bɛ naanɔ wala yɛ emli. Enɛ mli wɔyooɔ suɔmɔ lɛ yɛ, akɛ ekɛ ewala ŋmɛ shi yɛ wɔhewɔ, ni sa akɛ wɔ hu wɔkɛ wɔwala ŋmɛɔ shi yɛ wɔnyɛmimɛi ahewɔ. Shi mɔ ni yɔɔ je nɛɛ mli nii, ni enaa akɛ efi enyɛmi ni emli joɔ yɛ enɔ lɛ, te aaafee tɛŋŋ ni Nyɔŋmɔ suɔmɔ lɛ aaahi emli lɛ? Mibii bibii, nyɛkahaa wɔsumɔa mɛi yɛ wiemɔ mli loo lilɛi nɔ kɛkɛ, shi moŋ yɛ nitsumɔ kɛ anɔkwale mli hu. Kɛjɛ kuku ni ji 19 kɛyashi naagbee. Wɔnaa ekãa yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Ni no wɔkɛaale akɛ anɔkwale lɛ mli wɔjɛ, ni wɔɔtsɛ wɔtsui wɔŋmɛ wɔmli yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Kɛji wɔtsui buɔ wɔ fɔ lɛ, Nyɔŋmɔ da fe wɔtsui, ni ele nii fiaa. Kɛji wɔtsui ebuuu wɔ fɔ lɛ, wɔnaa ekãa yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ, ni nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaa lɛ lɛ, wɔnaa yɛ edɛŋ. Ejaakɛ wɔyeɔ ekitai lɛ anɔ, ni wɔfeɔ nii ni sa ehiɛ. Ni enɛ ji ekita lɛ, akɛ wɔhe eBi Yesu Kristo gbɛi lɛ nɔ wɔye, ni wɔsumɔsumɔ wɔhe, tamɔ bɔ ni ewo wɔ kita lɛ. Ni mɔ ni yeɔ ekitai lɛ anɔ lɛ hiɔ emli, ni lɛ hu ehiɔ emli. Ni nɔ ni wɔkɛleɔ akɛ ehiɔ wɔmli ji Mumɔ ni ekɛha wɔ lɛ. Hallelujah.